Takukti bukuk song khaklayo norok kahamno tongkhana nei te hambaya pharo norok khaksangmani khorangno nayui subscribe te comment khlaimani bagui tamni hinba khaksangmani khorang norokni thani soi jorao soi nangmani video no phonoknani saitogui dongo abo haino tinini o video ongkha salkolokma romboi buani dunokma jengjal bai tongnai eba bukhuk manamani hamya bai kosto manui tongnai rokni bagui te buayong chamani bai yakagui maya ung tongnai rokni bagui o video hake nayui tongdi bahike buani a jengjalni yakni yakagui mannai hake takuktei bukhuk songni thani ani kisisa koimung tongnai norok o channel ni katal nainai ungui tongkhe o channel no subscribe khlaiyi bell icon no click khlainani ta pokti takhukte bukhuk norok thaicuk bulai jotno sinibo hake kaham thaicuk bulai kholui jenini nangmasak romdi half glass bulai ni butui kana nangmasuk jora bulai kaham kholui abono blender khlaiyi eba togui ba hului hake bini butuino kaham ke kariui aboni logi nogo chamani som kufurno 2 chamus supungui sapului nadi abo haike abono 5 minute hor kutungokhe muthungui nadi salburum salba joratui phung ayui eba horo thunani sekang salowaisa bukhogo dawi 5 nismi 10 minute jora pombui tai bukhok sakurbui tonedi tei ulokhe khibiui redi hake nini tei buani jengjal tei tonglak phia muitu narekdi obohai khlaimani damsa eba 1 gontani bisingo tuibai bukhukta sudi hake nung a bithi bukhuk sakurupmani mungsa samgo chogla takhukte bukhuk song hake tinini bagui asukno kaham kereng tongdi sak kaham tongdi te nai tongdi khaksangmani khorang haina hai taisa malainai hulni video hambai।